Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ ҫулӑн Чӑваш Енри сыпӑкӗ малашне такӑр та хӑтлӑ пулӗ. Кӑҫал Мускавпа Хусана ҫыхӑнтаракан ҫулӑн 60 ҫухрӑмне юсаса ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 3 миллиард та 300 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Юсав харӑсах темиҫе вырӑнта пырать. Ҫак ҫул лаптӑкӗ Шупашкартан анӑҫалла вырнаҫнӑ. Кунсеренех кунта пиншер машина иртсе ҫӳрет. Вӑхӑт иртнӗ май ҫулсем начарланнӑ. Халӗ унӑн 6 ҫухрӑмне юсама пуҫланӑ. Вӑл Хыркасси ялӗнчен пуҫласа Явӑш таран. Малашне машинӑсем 4 йӗрлӗ ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта 3 тӗлте транспорт валли, 2 ҫӗрте ҫуран ҫӳрекенсем тата выльӑх-чӗрлӗх валли ятарлӑ каҫӑсем те пулӗҫ. Эпир уже вӑрмансене касатпӑр, ҫывӑхри дачный участоксене убирать тӑвасшӑн. Ҫуран ҫӳрекен ҫынсем валли ҫӳлти кӗперсем тӑвасшӑн, тума тытӑнасшӑн. Ял хушшинче пулать пӗри, тепри пулать Хыркасси ялӗнче. Проектпа килӗшӳллӗн кунта темиҫе пӗрлештерсе уяракан 3 ҫыхӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫул тӑршшӗпе хӳтӗлев картисемпе ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ку ҫул ҫинче пулакан инкексен йышне чакарма пулӑшӗ. Юсав ӗҫне пӗтӗмӗшле вӗҫлесен ҫак ҫулпа кун каҫа 40 пине яхӑн машина иртсе ҫӳреме пултарӗ. Ҫак ҫул вара Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ. Кунта 7 ҫухрӑм лаптӑка юсаса ҫӗнетмелле. Ӗҫе ҫуркуннех пуҫӑннӑ. Кӑҫалхи ӑмӑр ҫанталӑк чӑрмантарнине палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫумӑр час-часах ҫӑвать пулсан та ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кунти ҫул та 4 йӗрлӗ пулӗ. Унӑн сарлакӑшӗ 16 метрпа танлашӗ. Вӑрмар поселокне кӗрсе тухма тата транспорта кирлӗ енне чӑрмавсӑр ҫаврӑнма кунта каҫӑ та йӗркелӗҫ. Лаптӑкра ҫавӑн пекех ҫутӑ хунарӗсем, 2 светофор, ҫуран ҫӳрекенсем валли ятарлӑ хӳтӗлев карти тӑвӗҫ. Халӑх турттаракан транспорт чӑрмавӗсемпе водительсен канмалли вырӑнӗсем те пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫак ҫулӑн 5 ҫухрӑмне туса пӗтернӗ. Малалла та ӗҫ хӗрӳ пырать. Пӗтӗмӗшле Куславкка районӗнче юсав ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра пур ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ трассӑн 26 ҫухрӑмне юсамалла. Тата 33 ҫухрӑм асфальтӑн ҫиелти сийне ҫӗнетмелле. Мӑ-ҫиччӗ федераци трассин Чӑваш Енри ҫулне пӗтӗмпех 2023 ҫулта туса пӗтерме палӑртнӑ.